Oi Haokip, Baite chanu, thusim chomcha nasei ute. Umtalou nu Vahhoi Haokip hi L Pu Hemphukhai Baite le L Nu Onnem Baite chate lah a thumchenna ahi. Ama hi 1970 kum in Maipi Vangkho, Tengnoupal District ah ana peng e. Ama hin penpi pasal ni le numei nga ana nei e. Nu Vahhoi hi L Pa Janglet Haokip of Bongjang toh ana kicheng lhon in, Pathen goupeh chapa khat Pa Kamkhogin Haokip ana nei lhon in ahi. Ahinlah vangset umtah in aji masa in ana thisan tan ahi. Phat sottah meithai hinkho ahin man nung in, L Pa Thanglem Haokip of Molvailup, Chassad, Ukhrul District toh ana kicheng kit in, chapa khat Seiminlen le chanu ni Nu Ngaineikim le nungah Nemneichong ana nei lhon in ahi. Vangset umtah in aji le achapa in jong ana thisan kit tan ahi. Meithai mi vangse ahi jeh chun achanu nungah Nemneichong toh anungsang bel in, kum 2006 apat B Phaicham kho le houbung a ahung khosa lhon in ahi. Nu Vahhoi hi adam bou le houin kai jing mi le Pathen a dinga thilpeh hopsom, maichampi jing mi nu khat ahi. Chule ama hi Thompah Bazar le Sui a jong ana pang in ahi. Vangset umtah in kum 2021 a kon in cancer natna ahin nei jin, asopi u le nao kithokhom in, angailu jouse kithokhom in ana kijen in ahinlah damjou talouvin, nisim 12 August, kum 2024 jan pung 8 minute 35 PM in angaicheng insung mite le houbung mite dalhan ana che masa tai. Ama hinkho thusim chomcha isei nau chu hichan chu hung hitan tin, tuhin alung upna video ho ana vet pan taute. Hi mi gel tobang ahipon, mi gintha kinei pon, eisempa Pathen thaneina hi jal in complain ibol thei pouvin, kada mama jeng uve ti hi KNO General Headquarter mina kahin phondoh ahi. Anu adammo lai in hi organization in ichan ham khat ahitheina chan in kakithopi uvin, lungdei bang hijongle, ahitheina chan a kakithopi u ahin. Chule, Kosa Hangtang iti dem ti ho jong sotna pat in tohkhompi Jackson hi in, a insung mite hi na koi hitale, ajat ajat in akikhel tobang in aum in, kiphat lam jong um kasa uvin, lamkai lang ho jong kaboi thei mama uvin, Pathen jal in mi jong akitam thouvin. COVID-19 a kipat in hi akikhel jep in, ahung kisuhkhel kit in, Meitei galpi ahung um le akisuhkhel kit in, kosa kibol thei talou, sa kigou thei talou, chule a rate kibol thei talou dan a um in, tuin dangka 10,000 in kabol uvin, chini bongnoi ho, antang tuibu ho, ahithei khamkham a, organization tohkhompi headquarter in kibol ahi ti hi insung mite jah ding kahin phondoh ahi je. Tuin koi tobang insung mite ala thei ding khat hung um le hung che le kanom e. Pute ho chu khankua sei di thu hi alhangpia ahin chenpi, ahin buipi hilouleh anengkah hi tham khat hi. Akhankho hina chu ahin bol diu thu hin tin. Ka u hi athusim mang chu ivet diu hin, tamtah na confuse ding hin, mi vangse hin. Keiho Ka family momo jong hi numei lhasam te kahiuve. Keiho, ka u te ho hi numei atam dom in, keiho momo hi, keiho hi numei khat kahi kit nalai uvin, chuche keihon jong ama hi penpi bang banga lungset a hung kisin ahi. Aning a kah hiche story ho chu ka u te hon sei kit tan tin. Ahung genthei a pat in, mi phaicham ahung lut a pat in, mi vet ding chun leiloi chu abol thei ta, a incheng ta, tabang a min eimu ding iti dan a, a u khu genthei ta ahin kho aman ham, ti a mi tamtah lungdong jong um ding ahi. Ahin mihem hetthei lou a chu in jong, asopi hon jong, akineipi hon jong, kibol kai chan chu hung kibol a, hung kihin khom tou peh chu ahi. Ahin vangset um tah in ahung hatdam mo lang ahin tunin, ipi ham, ka u te ho insung mi langa te hon jong aha het lou ding, apu te langa ka u te hon jong aha het lou ding ahin, kipa thu tabang neo khat kaha sei nom in, tabang hilou in kipa thu ahung dam mo hin, ihe uvin ama, Amazon jong Molvailup langa phalak peh um. Genthei jong le eisang genthei family hi kit. Hilanga jong hitima chu akihin ei le, ahung dammo ji teng le. Ahin mihem khat chu adammo teng le, hitia mo vena mo thi thei hi ji lou. Ka u Lhingkem, numei hi vangin tuni in, anaote keiho ahilou le, u le nao, khosung veng sunga insah inlhanga mi tamtah ka u nu hi ana panpi lou koima um pouve. Aman organize ahin bol jin, alhangpi chun insung u le nao hina in, aha pang in kipang jo jong le, u le nao koima ama dinga pang lou hi um poi. Avel avel in ama hi treatment ho jong hung kibol in cancer ahin. Ka u Lhing chunga tuni in, kipa thu kasei. Chubana, ka u Gin te ho, anu, ajineina, Amazon te ti tau hite. Amaho jong aji te dan ham vanga hilai a tuni amaho pu, an hun loi hilou le, hichea kilam ho hi, ipi ham, amaho toh ahichat jong hi bet lou, ahivanga, pute ngailutna hilou le, ka u ngailutna hi kiphat lam tah a, adammo teng le, bol ding hilou le, tahi, thilkho man ho hi kamu nei le. Amaho, ipi ham, langa jong Chongneo pate langa jong adih in u Gin chunga kipa thu kasei. Chuteng kit le, akibuipi cheh kit vang chun, inu jat, ipa jat hilou le, hingnu jat, ti jat khat aum in. Gigin, katupa Kamhugin, laiya lekha hung chu imu diu, tuni in. Aman, ipi ham, anu chu chekhom hante hijongle, abolna ho kalung adam in, kakipah. Anu min ahai jongle apu in, jan pung 1 hijongle ahung in, anu naopu in apu in a chu, ipi ham, kangailu e ti vanga chu, ama bol chan chu in kibol theilou, in kibol ngamlou khat um ji chu. Ama khoi banga in kikhoi theilou khat. Pasal le vang katupa in, anu ngailu tah in, abol nei le, apu hina in kakipah. Ima kabol theilou vangin, kei mu la, lung u amung jin ti chun, ahing mo mon kihing in. Kei jong khul jin ding kahi in. Nam thu a, tu la, tarik 10 langa, Shillong a, inpi meeting um hi. Katu ten jong, ka un jong, nei da tha hin ti phat a kamo um hi. Chu kagel teng le, ei chu thil chom hi. In ibol ho chu, min ahet le hetlou thil chom hi in, ipi ham, abol dinga lom kiha kibol in kahe in. Ajo kahin min pha ho hi, ka u a dinga, nasatah a, adammo a pat a, athi ni geiya, pan phat a la, ahi ji ma, alou theilou a min kahin pha tin chuban avel in, kahin sei kati insah inlhang u le nao, adammo ti lai pat a, operation hi, akidam, adammo thu ne nung lah leng. Ahung ha dammo hi 22 kum 3 kum lang chu hi ding hi. Ahung ha dammo thim tan phai a, apusuh in RIMS a kavet uva ahile cancer ahung hi tai. Cancer treatment hi ol ol a bol ding ahin, therapy ipi ipi ham hal ding, ipi ding ti hoi um e. Ka u te, Stella te hi RIMS kom chan a mai jeh chun Pathen lungset a kilem e. Tia chu ka u hi RIMS kom a chu ka umsah u. Ama hi mi damthei, mi lungkhoh ahi jeh in, in lang a lung athet in, hinla ol ol a kijen di chu ha ahin sa cheh tai. A um sot nom pon lha khat lha ni um hi phat in. Hiti chun process chi thei behseh lou in ahung tai nei le. Khulang chu kidon talou, hilang a hung le, ahung natsit phat a ya kasei ma ka u Lhing in. Heu hi, hitin mo um le, ilung u dam ponte tia chu, operation lang hi kamo bol, adamna dia jong kabol u hipon operation a doctor nu jong chun guts anei ma kamo bol uvin, khatvei kabol u chun apha tabang ahung um thou in, imu uvin, nikum December lang chu amel hoi ahung hoidoh jin. Ahivang tukum ahung bui chun, khatvei bui a operation hung kibol kit chu khatvei a bui chu tai bui lha pei jing ahi. Akijen dol dan pa hi, hitia chu thei kham kham a, lungna chim tah in, ilunggel bon tah in, kibol doh hijongle. Hitia chu, ipi ham, mi het tah in, kibol hen le bol thei chan chu, kibol hen ti chu kasei in ka u jong, ipi ham, mihem khat ama lungkimna kia kabol doh ding ti pa chu kijou pon tin, kei jong hin, kisih lou teitei ding, ikoma, meithai chaga khat, i u khat, i sopi khat um kiti hi, lhaset sah lou teitei ding, lungneo sah lou teitei ding ti hi, kakigelna khat hin kaloinu toh ahivangin, ipi ham, akah lah a chu, ilhahsam ni, ilhinlel ni jong um tei dingin kagingcha in, ka u jong, anat hong ho chu kavet tengle, athi di chu kangalal jo jin, mi lungpoh ahivangin, anat, anthol a tengle, mo peng ding, mo ka jing tile, akive jou pon, athi ding chu, kale ngalal hi. Tunin akilungset vang athi hi kakipah jo e. Nilhah khat in houbung chairman pa jong hon Pathen koma sottah lunglut tah taona manpi. Chua pat a chu kalungmong hitan tun vang Pathen jong la mong mong tante ti chu kalunga kakigel khat hin athoh genthei thou in. Numei hi vang in chu thil umdan neo chu cha. Chapang hijongle, chan dol dan a kompi dan ho chu kasei hin tunin, adeh in jong, ka u te jong ahin geldoh kit lou mai thei hin, hilai umna hon hi mission in ahin, khanglai te, EMP wife ten, missionary sapna dinga, in ana sah uvin khat hi. Hivang in ka u te hung um in, bara jong, iti kipe ham, kipe lou a, ijat kiba, kum ijat, lha ijat kiba ham ti jong, kihe jou jai talou. Hiva hi, khanglai te, mission khanglai te jong hethem tah a, ka u teni hi ahin umsah hon hi. Hiche jong kagel le, tunin ol a, athu kichih khat bol ding chu bol ding hita jongle, tuni chan a ngaiham tah lungset tah. Mission khanglai te hon jong, ka u teni ahin thuchon ho hi, tunin amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chapang hijongle, kalunga kagel gel, ka u umdoh ho kahin sei e. Pastor Lamka Gambi EMP. Cross putting Upa T.H. Dolet. Ikimanchahna diuva phat vop ding Upa Kimkhothang. Taona Upa Thenkholal. Athumna houlimna, khatna a chun Pute phat, hichea Pute, Pu Khaiminthang Baite. Hichea hi Pute langa houlim nom ama seh hijongle, mi khat mi ni chu be thei ahi. Abana insung mite, insung mite jong hitobanga chu houlim nom ama le khat le ni be thei ahi. Abana VA te phat, abana houbung te, houbung te phatna hi nute jong umin, aba kiloikhomna ho nan jom jing diu ahi. Abana lhana le vuina kin thempu. Vailhun taona kiti hi lhan muna, i ga koidoh jeng teng le in lhun teng u, taokhomna in lamkai dingin Upa Siamjathang. Hicheng hi tusun hichea i kilamkai na diu ahin. Nilhah le chun insung mite lhamonna kikhopna um ding ahin, aphat hi nidan 6 le keh. Phat vaihomtu Upa Thangjangam. Kasam nung. Kasopinu hi phatecha vui thei hinai tin, sakeng kitup tah in akhai tai. Ti hi, amasapen a mipi ho kahin hetsah hin tin. Ka u in, Khaiminthang akhel thu aseiyin. Ijeh a akhel ham, ti hi khat le ni nalung u chep ding katahsan in. Keiho hi, kapate hon eihetsah dan uvin, kapate ho hi mipung te chu kana hi pouvin. Themcha khat hin sei leng, kapate ho, kapute hon eipeh dungjui uvin, kapu hi, Tolhun na kitin, aman chapa ni anei. Khat hi Vilthong ahin, khat hi Thangleng ahin. Chuhin, Pu Thangleng hi, adin jong kasei tan, amaho bou hi tukum January ham February ham a Laibiphai chung ho in a marriage bol te chong hi tai. Keiho lang hi Pu Vilthong lang chu kahi uvin. Ka Pu Vilthong hin, Pu Thongngun le Pu Thongjang le hingin, chapa ni hingin. Chulai hin Pu Thongngun hin chapa khat bou ana hingin, chuchu tua keiho dinga ka pau ahung hitan, Hemkhokhai ahin, Tesa ho chun alhangpi in, ahen lang ho chun Parul tin jong ana heuvin. Tuna aumlou nu hi Pa Hemkhai chate la thusim a imu bang uvin, athum channa nu chang hi. Pa Hemkhai hin chapa ni ana nei in, chanu nga nei in, chapa khat hi ken tuna min jong kahin hetapon, ti phat lai nam le hom jong kahetapon. Chapa u Jangsei jong vangset jeh in matana in adalha uvin. Aman chapa khat, Ajoisei u Khaiminthang adalha in achangin. Khaiminthang hin numei khat toh chapang thum tuhin, aume ti toh chun amaho thangcha khat kahin sei hin tin. Keiho hi ajoa kahin sei, Pu Thongjang chun keiho kapa Pausei ana hingin. Pausei cha chu tuna keiho kahung hiuvin. Keiho jong hi apeng mong mong hi pasal sagi le numei ni ana hin. Pasal khat le numei khat eina dalha tauvin. Tuhin gup toh numei khat kaum uve ti chu hin. Chua chu tuna hi pate ho ana dam hijongle ka u te ho hi dam kim le Pu Jangsei houlim ding ahi. Ama um kit lou le Khaiminthang hi ding, Khaiminthang ahung theilou phat na chu keiho lah henpin ka u chu hung ding kha ahi ti chu kahin sei cheh hin tin. Kakipah in tuni hin adang ajon kanao jong tampi seitan, ka u jong tampi seitan. Hijongle ken jong kipa thu neocha kasei nom in, ka u thusim a hin kavetna ahile 2006 a pat a Biphai changa um ahi ti hi imu uvin. Akum kasim le 17, 18 ho ahung che tan. Chulai hin ka u hi kei hetchan in mi lungtan iti ding ham, mi lungkhoh iti ding ham, mi ahin. Akam ahung genthei. Mihem ahin agenthei thu isei ahile, isei bangin ipoh lal ding atam in, chua chun ngakit ing katin. Tuni hin achaina lama katute ho chunga jong kipa thu kasei nom in. Chule, chi masanga chun, ajon kasei bangin, Vahhoi hi kei hetchan a kum 20 vei ni ji nei in. Damlou jeh in ajite ho kana mu pouvin. Kajongle aji apen bompi, a u anao um tei ding ahi. Amaho jong hi tuni chan gei hin akimu pon. Chu hi mihem a dingin thu hahsa khat chu ahin. Kajongle vangset thu ana kilai. Hiche kum 20 sung hin kihetkhelna thei, ahilouva le boina tamtah soh thei hijongle, kakipana tah khat chu tuni hin kasei nom in, kasei masangin lungset tah in Pa Letkhogin Changlei lungset tah in dinpi le kipa um in. Kipa um e, ama hin atou vo. Kasei bangin ka u jite le keiho kah hin kihetna theilou nei ti ding ham, kihetto lou nei ti ding ham, kum sot tah aum e. Ama jong adam talou ding ahi, nikum langa pat a kana het u ahi. Ahijongle thilse ding tamtah pen theina, tuna che gigin hin pan ahin la in, ama jong ajite chet jong hilou, aheng na komin pan ahin la in, tuni hin ase thei abal thei thil tamtah pi hi, tuni hi kakah uva nam hi, ti hi, hijeh in, hijeh hin gigin chunga jong kipa thu kahin sei hen lang. Khonung jongle thilpha bol jing dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Tu jingkah chun ka u koma katouvin, katute ajet avei a nu kong akoi uvin, akam uvin. Aji masa cha umlou, aji nukhah cha umlou, aha ka um le akilhem uvin. Mihem hin an kathoh jou pon, kadou jou pon. Tuni hin jongle kasei nom chu tute ho. Tuni hin insung miten kakipah uve, kipa thu sei ding tilou dang kanei pouve kati nom e. Ajeh chu, kati bangma chun, Hiche kabol uve, hiche katang uve ti ding hi aum behseh poi. Tia, nupa lang pute lang hin kisei jong le boncha hetthem ding jong katahsan in. Hijongle lang chu, chutin tin, tunin, iva hoi hi kavet nai le. Anuva, pute lang in asei bang chun, ama hi mi vangse ahi, kati nom. Mi vangse ahi ti ding ahile, tua um, achate, aum chang chang ho ding anom pon. Hijongle, hiche langa chu kasei hipon. Mihem hina ama hi mi phamo jong ahipoi, mi phatah ahi, keima het dan in. Chule ama jon ngailu jong ahi. Ama jon langte hi, koi hijongle, ama jon te keu keu hilou. Ama jon te akinaipi ho jouse ngailu thei minu khat chu ahi. Hichun kapahchan ahi ama. Hichun mi vangse hina themkhat kasei nom in. Ajite hi. Ama dinga hi, atehpute ti ding hi. Atehpute hi pasal thum ahi. Thum lah hi, ama tehpu dingpa hi, Pasei Jamkhosei hin. Chule ama hin chapa thum anei. Thanglengam ahin kha, aban le Jamkhogin ahi. Vaohoi loipa Thanglim hi alhum pen ahi. Amaho jong hi anu chom chom hi kit ahi. Thanglengam le a unu numei khat hi an pha pen in kahen. Midang khat le, alen le lang hung in lang, lekha simin simin lang atia. Khonung ding avet le ama jong lungdong hi ding ahi. Hia hi ama khonung ding jong hi, a insung lam mite hon Pathen in agelpeh uva, anun thumpa bazar a tou dingin gu jongle, ipi ham khat boldoh dinga nagot diu chu kahin temna ahi. Hung holoi chu ahiuvin, atou. Amaho jong hi, ama hin athoh tha hou jongle koima le ima sei ngam lou. Ahivanga chu, akamcheng a chu, hana kinei uva, ajo phat le chun, nui khom kit uve. Kei hin kina pai diu hitam ta kati uve. Hitabanga chu, mi control jong hi, them kasa ahi. Atopi nupi ho jouse chu, hoitah a control thei. Abaiya jong, Pathen lungset in ahung pilhing tabang amin. Hia chu ama thahatna hia chu amin jong hi Thumpa Lengnu ti diu ahi ti kong kahe kei hin. Tunin, hetphah louvin ahung bei tan. Kei jong kajana chu jan hi jingkah chu, apinu ti ding ham, asopinu ti ding ham. Keiho dinga ka unu, kani kachate dinga aninu hi. Hita chu, alainu thu chu, hoina kakisuto lhonin asei. Hia chu, keiho jan hia chu, anu ja chen lang, itunu chu, aha dammo lheh dan hi, nagavet te ti. Ave nati, amang sot tah hung in. Hia chu, ama le cho tong kihouna chu, jua kan sei chu hi. Tichun, akingailu mama, ama hi, bol ding jong kihepon, tuna, hoina bol thei sun chu le. Anchang le paisa, un atu koma, housen, akung atu pia, chule, lhan chan geiya, alung puna ding, gari, angaito peh u hi, lhan phung gamla hi. Hiche chu, khomite dinga, VA te dinga, kapanna thei pen u chu ahi. Hichun, amajon te hen lang, anungsang te jong le. Amani dalha uva pune kingailutna jo hi ipunsah uva. Hisanga ama um lai sanga kingailu a hin koimen diu chu kan seinom ahi. Tunin bolthei imadang jong kinei pouvin. Kabolthei sun u tua kan sei chu hi. Tua hi seikhel seival a nol kingaidam u tin. Lomlou tah a thina nachanna ahin, mihing ihiuvin ibolthei sun u chu tunia long itopi uva, akoidohna ding kin ibol ho chu mihing hina ibolthei pen u ahin. Hitobang kin ibol jing nauva lamkaite ho, chuteng le khosung houbung sung vailo hon phat chomcha neihin peh jal un kakipah in, nangho chunga kipa thu kahin phong e. Tunia school, Tuibong Government High School a janlhah chun student Nemneichong ka student u, ama in kap pumpum in phone ahin bol in, Sir, kanu um tapoi atin. Thohhah kasa lheh jengin, mihing hina a bolthei jong kinei pon. Adolchat chu jan hi chun chuti announce kibol man lou ana hile, tunia hi a classmate ho jouse jong class master pau toh hung ding, chulai muna hi kilom tah a toh ding neocha cha ho jong atoh diu ahin. Hiche ho chu chuti ana kiphon man tah jeh in, akichelha man tapon, chuteng le administration lang side a ka student khat in akap pumpum a anu thi eijahsah hi chelou thei kahipoi tia ka staff khat le ni kahin kipui a kahung ahin. Tuni in chanu Nemneichong mitlhi thehna a, nangho jouse cheng jong chulai muna kahung ahin, Pathen a nakingai ding mai intin, chuteng le insunga anu le apate dol hon jong. Tua hi class 10 reading ahin, hichan hin phahpi diu chu Pathen le ama khut a um intin, ijemtia hahsatna boina ma a jong um ahi jongle, kiphatlam lou hela, keiho dinmun hitin kaum tauve, ipi dinmun a kaum diu ham ti chu, ikijah mat toutou uva, a career jong isem toutou diu ahi ti hi, kapanna thei chan a kahung pan ding ti jong chu kahin sei hihen lang. Chuteng le tuni in staff hon jong ngailu detsahna in, sopinu mel hi pon khat hin khu veng kating. Chu keiho phat hin tin, seikhel seival mi kingaidam u te, kakipah e. Kipa um lheh jengin. Chomkaina, oi pu, ahin chule staff ho. Thusei pachat na min. Amaho jong ahin chanu ding jong. Malam in ko Pathen in puijing hen lang. Kakipah e. Bel, lamkai hon hin choi uvin lang. Lamkai ho. Insung miten lang la. Pute kin hin chai masa hen katina chu, ipi jong le houbung in kichai le phajam kati ahin. Thusim nu Vahhoi, thusim te ho chu pute ahin, chule Keima hi thoukitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi. Abanin, First Thessalonica bung 4, chang 14, 15, ana sim kit u tave. Jesu athin, athoudoh kit tai ti hi natahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti i he uve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona, hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a imusa ho sanga iti nama jongle masa jo lou ding ihiuve. Pathen a thutheng eiho jouse a dia Pathen eiboh peh tahen. Tunin chu Johan-in hung ngai lou. Johan-in hung ngai lou. Thingna jong phul ngai lou. Thingna jong phul ngai lou. Mai sai ko tala chi tala chi ta. Ko chun bek ta. Gari tol na jong het nai lou pi. Ngai ta. Hey! Hung kigol vo. Hung kigin vo, chulanga chu. Sumi te. Thuk tho ve. Thangphat, hung kigin nai vo le. Jong neo, hung kiti min lang. Ngai uvin, it uvin hijongle, alou thei lou hita jeh chun. Na pang ham ham in lang. Pathen thu na ngai u tave. Ahin mi khat touvin, athi ho kaithou a iti um ham. Itobang tahsa vo pua hung ji am, tinte. Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi lou le akeh poi. Khonunga akung abah ahung um ding chu nangma thu ahipoi. Kolbu hihen changdang hijongle nangman achangbou natu ahi. Pathen in alungchama tahsa apeh ahibouve. Achang takip chu ama dol cheh tahsa apeh ji ahi. Amavang sa jouse akithakhat poi, mi a hihen sa a hijongle, vacha le nga a hijongle, got chom cheh ahi. Van vo aumin, leiset vo jong aume. Ahivangin vantipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi. Nisa loupina achom ahin, lhathah loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi. Ahsi le ahsi jong achom chom aume. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kituah ahin, monmang theilou a kikaithou ahi. Manmo a kituah ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kituah ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa vo kituah ahin, lhagao vo kikaithou ahi. Tahsa vo auma ahile, lhagao vo jong uma ahi. Chutobang ma chun mi masa Adam chu mihing ana hi, tin akisun e. Adam nunung joh vang chu hinna pia lhagao ahi. Ahivangin lhagao lama amasa jo poi. Mihing joh chu bou aum masai. Chuin bou lhagao lama chu aume. Mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahin. Mihem nina vang chu vana hung kon ahi. Leiya kisem mite jong hi leiya kisem mipa chutoh bang cheh ahi. Van mite chu vana pa tobang cheh ahiuve. Chule leiya kisempa lim ilo bang uva chu, vana pa lim jong ilo dingu ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang theilou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon ginunung pena chu phaikhat sunga mitphat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thithei in thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avalhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakaiu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Hiche ponin tobang kaleiset inu hi kiphel jongle khudasah lou, tonsot in Pathen a kisa indet chu vana kanei e ti kaheuve. Pathen in tunin eiho jouse a thanphat thei bohpeh tauhen. Amen. Ngailut umtah sopiu, hung vahhoi hi, thokit nikho, thokit nikho i Pakai Jesu hung kilah kahsea dingin chulai lhanmol a keiman Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Pathen in alungdamsa hi hinumpi jing tahen. Amen. Taona neiu tave. Kahung konnau le kakilenau tonsot Pathen. Tunia hi Pakai, leiset mihem ngaito in, thina hijongle nangma thua neihil bang uvin eimumil, eimu masa neihilnau. Ngailut umtah sopi, nu Vahhoi, alungdamsa hiche laiya koidoh thei dingin phat pha damna neipeuvin kakipah uvin namin kahin thangvah ahi. Pakai, manmo kitu hijongle loupi tah a kaithou ding neiteppi nau bangin, Pakai lungset tah in nangman ahinkho hin vop a hiche laiya, nangman hin hiche lai lhana hin kichen dinga kahung tao ahi. Pakai nangma thutep ni, nangman neiteppi nau hung lhun kahsea hiche laiya hi alung kakoi u hi. Pakai asuboi thei toh hin chom khan inlang, adalhah insung mite dinga jong, tunin Hepa, tahsa thina hi lhagao a thoukit ding ti akinepnau le akilhamonnau ahi a, nangma thutep vanga hi, nangma toh kinaina anei theina diuvin kakinte ho jong nangman neichaisah uva neipanpi diu kinemin, nahatna sungin eihuhhingpu Pakai Jesu min a kahung tao ahi. Amen. Thei tante. Hey. Bye bye. Imacha, keng su um pon. Tabang dinmun a, thina, thana, tanlai ho hi, koi jouse bang thei lou, thom ngaina, panna jeh a, neina jeh a kipang thei hin, mihem hi jeh uvin hin, kilou amang lou na kium pon, ti dinmun a hi, thom ngaina ho Pathen phatthei eiboh diu ahi. Pathen henga kipa thusei hi nei nge. Kataonau ngaiya kathumnau phatthei boh, athutep khon ngailou, tunin Pakai Pathen nangma kanei uvin kipa thu kasei namin kathangvah uvin ahi. Khat, tia chu ni ni man tao.